dia, bom dia, bom dia, bom dia de Deus. Terçou, família, terçou. Terçou, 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 terçou. Mocinho, mocinho, no mundo, na mundo li. Bom, gosi N sa ta ben fase vídeo. N fla ma N ta fase-l manhan, oxi di tardi, mas é gosi ki nu ta da-l kusa. Mocinho, N ta fla un kusa ma vídeo oxi é para, é pa ladron. Tudu algen dja furta, ma nhos nhos toma kuidadu ku kusa ki nhos ta furta, pamodi si nhos ka si, si nhos ka ta intxi kadera di kusa di algen, nhos ta intxidu kadera. Mosinhu, pa kusa negativu ke ka nhos xinta nhos spera ma ta ben ti txiga. Mosinhu, e, N ka kre fala na ki asuntu li, ma vídiu oxi, nhos tudu nhos sabe ma vídiu oxi é pa ladron la Kau Verdi. Ami N sabe, mi N pensa ma ladron dja ka mi Purtugal, mas mintira. Fladu xefi fika la Kau Verdi, ma de viaji N ta kume fixon. Mosinhu, mosinhu é lamentável pa un senas ki mandadu txeu mensaji di noti, pamodi mi aki N sta na nha trabadju si N ta foga N txeka N ta sedu. Algen si kre txoma-m, txoma-m antis di 8 ora, 9 ora pamodi N ta deta sedu. Mi N ta deta sedu. Mi aki N txega kasa, e ka pa fika na tilifoni noti manxe, e ka pa modi ma ta mandadu na mi nau. N ka ten ningen pa manda na mi. N ta fla, mi aki N txega kasa, ki N txega kasa, ki N fasi nha janta, ô nhas fidju, nha mai ka sta li. É pa N diskansa. Mi N ka ten fika N ta papia ku algen noti manxe na tilifoni pamodi ten prubléma. Ayan. Mosinhus, é lamentável. Aves a ki nu tene fidju, nu ta difende fidju, mas aves, txeu bes ki nu ta oja nos fidju ta fase kusa, nu dexa-l la. Pamodi, mosinha, ka un pesoa, ku dos, ku tres, ku kuatru, ku sinku ki manda-m mensaji atraves di kes mini, kes dos mini so. Ke dos minins so e é un munti konversa di minis ta papia di algen, otu es kruza ma tene sida, bu ten ki ta prova, otu es akruza ma deta ku algen, mosinha un munti mensajen, so mensajen ki algen ta perdi kabesa me. Mosinha ka un pesoa ku dos ku tres ku kuatru ku sinku ki manda mensajen noti li ki mostran konversa. Di minis ku minis ta papia, otu ma tene sida ku maridu dintu kasa, otu ma ma ba furta, otu ma trai maridu, ki Mosinhu, é un monti konbersa nojentu ki ta da pankada me. I si nhos sabe, N kaba ta mandadu un vídiu di un pesoas ki dadu ku faka la pa Purtugal. Mosinhu, na mundu ki nu sta li, mosinhu, tudu kuidadu é poku. Agora, mosinhu, si bo si bo trabadja i resebe ku ta resebe fin di mes, pa bu paga bu fatura. Si bo na live so ben koba ku algen, un dia bu ta kobadu. Si bo bu gosta di buska prublema, un dia prublema ta txega na bo. Si bo bu gosta di koba algen, kel la bu ta fasedu. Si bo bu gosta di di gera, é gera ki ta txega na bo. Mosinhu, si nho ka kai na realidadi, realidadi ta kai na nhos. Mosinhu, resebe un monti mensajen tristi propi, monti mensajen ka ta da pa N fla é mintira pamodi ses konversa. Es ta manda algen mensajen, es ta akuzau di kada es kusa, di kada es paranoia. Ki aves nos ki é mai nos ki é pai a ki a ki nu tene fidju ku un sertu idadi ki é ti penteio branku na kadera nu toma kuidadu pa pa no fidju ka pudu baxu tera ten un monti fidju ki ta gana pa mai mori propi monti mai dja sabi kuse ki Nelson di ki jetu sta papia mosinhu é lamentavel é lamentavel e mensajen ki ki algen mandan. Mosinhu, ten kel mensajen ki N ta manda-u ku vós di kel algen, mi N konxe ses vós. Mosinhus, minis é ka nun flor ki ta ki ta ki é pa txera. Nu ka ta kre fika ta papia na mesmu kusa. Mi N oia live di Ti Teixeira, N oia live di mudjer, N oia live di kel-li, N oia live di kel-la. Ami ami ten un parti di mudjer ki N ka intende. Mudjer é é é lamentável, mosinhu. Mãe é mãe, mas há ku sabe fidju ki bu tene. Aves ta fladu ma mi N ka ta kridita ma maldadi ki bu ta fase ma ta ka riba bu fidju. Kuse ki bu fidju ten a ver ku maldadi ki bu ta fase? Mosinhu, kel-li é nos kabuverdianu ki ta fla, é so mintira. Abo gosi di nsin, si mi é dador di kadera, nha nha fidju ta ta ben da kadera tanbe. Si mi é ladron, nha fidju tanbe ta da ladron. Nhos fla mintira ki konta. É mintira, mosinhu, é mintira, mintira, ka ten nada a ver. Aves nos kabuverdianu nu gosta di papia. Nau, tudu maldadi ku ta fai ta kai riba di mi. Kuse pamodi ki ka ta kai riba di mi? Mosinhu, si mi, ami N ta fasi live, ma nha fidju ka ta fasi live. Nha fidju nen ka gosta di internet. N ka ten nun fidju ki N ta fla ma ma gosta di internet. Nen na mensajeru bu ka ta atxa-s. Pamodi N ta fasi video, nha fidju ten ki ta fasi video tanbe. Pamodi mi N ka ta trabadja, nha fidju ten ki ta trabadja tanbe. Mosinhu, aves nos kaverna nu gosta di papia uns kuza. Ah, tudu kusa ku ta fai ta kai riba bu fidju. É so mintira, mosinhu. Mosinhu, mi N konxe diabu dintu Kau Verdi ta manxe ta fase algen korda, ta manxe ta mata algen, ta manxe ta fase kusa. Má se fidjus, ómi dja móre ténpu antigu na bida, má ses fidjus sénpri sigi ses kaminhu di Deus. Abo É pur isu ki N ta fla mosinhu, muita algen no nu ten kusa, ah abo bu ten irma, bu ten mai, mosinhu ka ten nada a ver mosinhu. Mosinhu, nha irma ta paga si kuipa, nha mai ta paga si kuipa, nha pai ta paga si kuipa, nha kel-li ta paga si kuipa, kel-la ta paga si kuipa. Ano, anos kaverdianu nu ten un kusa, ah tudu kusa ku fasi fiju ta kuipa. Mosinhu, fiju ka ten nada a ver. Ami N ka ta larga nada kusa ki ta fase-m ben. Pa N larga di ben da konsedju ma munti mudjer sta na npresta ku puteka, ku tola, ku besta. Kela kusa ki ten aver pa mi nha fidju ten aver ku isu? Ka ten nada aver mosinhu. Pur isu ki mi, mosinhu, pur isu ki munti algen nhos ka sabi fasi live. Munti algen kre ben fasi live kre ben pasa pa riba di algen. Munti algen kre fasi live kre ben umilha kunpanheru. Mosinhu ami N ta fasi nha live N ta fla kes kusa ki bo bu fla. Ami N ta, ami si N fla un kusa eradu nhos pudi fla ma N fla. Mosinhu si bo bu simia midju kuse ku bo ta panha? Bu kre panha karni? Nau, mosinhus, maldadi ki un mai ten ka ten nada a ver ku fidju. Ka ten nada a ver ku fidju. Ka ten nada a ver ku fidju. Ami N konxe algen, algen, mudjer, na npresa di Kau Verdi ki ta deta ku dos irmon ku tudu kusa. Ma fidju, si fidju nbuska tin koka, ala dja kasa ku si familia trankilu, mas ki nen redi sosial ka ten. Anos kauverdianu gosta di panha un kusa nu ta mustura. Mosinhu, so mai. Si bu buska bu koka é koka ku ta kume, si bu buska karni é karni ku ta kume. Agora nos go nu ta fla, ah e tudu ku ta kai riba bu fidju, ka si. É riba bo ki ta kai. Si bu fasi un maldadi é riba bo ki ta kai. Nhos pensa ma Dios ka ten ki ki si N ten nha mai, ki nha mai ba fasi, ba furta, ba fasi kila, é mi ki ten paga ku el pamodi dja e pari inda pa N ba paga ku el pa di nha mai. Nton si nha irmon fasi kusa eradu, dja mi N ten ki ta fasi. Mas kila é nos ki dja pui kila na kabesa. Ami N ta koba, primeru bu ta bu ten kasa na kabesa, N ta kobau di da npresta gosi li. Sedu pa manhan bo N ta fla ma N ta koba, mi N ta koba kinha ki N ta koba. N kustuma mandau pa munta bu mai, N kustuma flau pa ba mata kabesa, ami N ta fla kel kusa ki N ta rispundi algen li na live li sin. Ami N ta koba algen, atxa algen ben koba na li nsin bu ben koban, algen ta fla, nho sabi koba i kuzê? Nhos ka sabi koba kuzê? Nhos ka ta oia algen ki ta faze live ki ta koba? Ami ti oji algen ka txoma-m konta pa fla Nelson ka koba-m. Primeru nhos ta ben sima kes kes xulebra, kes kabrinha, nhos ta ben nhos ta ben tenta kansa-m kabesa, N ta koba nhos. Nton, ami N ta sta na fase nha live trankilu. Mosinhu fla bu kadera N ka koba-u inda. Si N fla-u bo é puteka ki é verdadi N ka koba-u inda. Agora ami N ta sta na nha live li nsin ta ben ta ben un tolinha i dja kumesa ben propi. Ah Nelson ki ta para ami ku nha boka ami nka txoma nka txoma ningen ti oxi ki nkoba ti oxi algen algen obi nta txoma algen nta koba di kusa ki nka gosta pa nfladu nau es ta ben li na nha kasa sima nsabi nka ta fasi nha live trankilu da vida nta da konsedju di kusa ki nu ka ta kre pa nos fidju fasi ta parsi un algen ki ta fla Nelson ba muka bu mai ki mi nada nka fla ami nten ki ta fika ku boka kaladu pamodi i bo ta dan kumida. Nau. Bu ta ben, bu ta buska, bu ta atxa. Sta un monti ki nhos ten nhos sufrimentu, nhos ta panha sen pureba di algen. Kada algen da si pé di treme si kadera. Mosinhu, é lamentavel di kusa ki ki kusa. Mosinhu, oia muntis vídius. Algen fla mi linha no, ma e fla Nelson di Salto. Mi é ka li, ma nha mina, mudjer ka linha no, ma mudjer. Mudjer mesmu ki a ta odja mininu sta ta fasi, ta tenta difendi inda. Mosinhus. Mosinhus, bom dia pa tudu mundu. Mosinhus, sa munti algen ten raiba di nha live pamodi N ta fla munti kusa ku a ta fasi. Bu sai pamodi ki munti mudjer ta fla Nelson ta koba? Bu sai pamodi? Pamodi N ta das riba baxu biku. Munti ki bu ta oia ta ben ta fla, ah ta manda kel boka. N a ta fla so kusa ki bu a ta fasi. Na vez di bu ta oia N ta fasi kusa ku a ta fasi, na vez du para di fasi, na vez du konsentra. Ma bu ka sta na nkontra ku N nau. Bo bu sta ta julga di ke kusa ki N ta fla. Mi sinhor, mi N ka ta faita ningen rispitu. Ami N gosta di fla xurika, kabrinha, ma kel-la é pa pa nu pun sabi. I ka pamodi ma N ta koba algen. Kel-la é pa N pun live sabi pa nu ri. Ma mi sinhor, N sabi kuse ki koba algen. N sabi kuse ki koba algen. Axu ki munti algen ka sabi kuse ki koba algen. Koba algen, nhos ta oia na live di munti algen, mo ki ta kobadu algen. Ami é xurika, bu kadera. Bu Zequinha, kel-la ki N ta fla ma kel-la N ta fla pa sabi. Nhos ta intende? Ah, ki nhos oi algen na live, ki nhos oi algen na live ki nhos sta ku nhos dor na ratxa-l kadera. É kel-la ki N ta fla. Na nhos ratxa-l kadera. Nhos tenta oi live primeru nhos kusa ben komenta. Otu ta ben ku si prubléma di dentu kasa ki faita di obu, otu ku ku ze ku obu di plastika ki dja pilha ka ta trabadja mas. Ta ben na nha live, ta ben, ta ben tenta go ben ben fla-m mo ki N ta fase live, N dexa di fase live. Mosinhu, sa mi é ka rapasinhu di fase live. Ami idadi ki N ta fase live, ti oxi nha fidju ka txoma-m tizon pa fla si es pa fase bon, N sa kuse ki N ka ta fase. Mi ami N ka ta limia nomi di ningen. Ago su ben li sen ku ku Bruna bu kadiera, ku ben ku su atxa ma kadiera ki N ta fla ki suma kilu ki nhos ten na rua. Mosinhu, si kila nhos atxa ma é koba, N ta tunda fla nhos, sta munti xurika ku leviana. Pamodi ki nhos ta fla ma N ta koba? Mosinhu, nhos ka sabe koba é kuzê? Si nhos odja algen ta manxe ta koba so pa ba fase uma i tai kusa, so pa bu ku kusa mas kusa, nhos ka nhos ta ben na mi pa nhos fla ma N ta koba? Ô mosinhu, nhos tanbe nhos ka sabe kuzê ki é koba. Nhos ka sabe kuzê ki é koba. Nhos ka sabe kuzê ki é koba. Ma e N odja live di Ti Teixeira. E mosinhus, aki nos nu fala ku un algen na privadu. Mosinhus, si N fla nhos, ami é algen ki ta resebe un monti mensaji di algen. Ta ten otu ki ta da ngana te di fase vídiu propi pa N pui prova propi. Pamodi mosinhu, na nos ki ta fase live li, aves nu ta, aves ta ben algen pisikopata ki ten fala ku bo. Mosinhu, ami é kustuma papia ku mi mudjer ki fla ma e ta mata omi pamodi omi larga-l. Omi ta fla ma e ta mata minina pamodi minina da raja os omi. Mosinhus, nunka ka nu fla ma nu ta mata algen ki ka nos ki pari. Bo ntende? So ki nos povu kabuverdianu, mosinhu, mosinhu, nu bai nu ben goma pa N fla nhos un kusa. Ora, pa N fla nhos un kusa ago ki tristi, N ka kre nen papiaba, N ka ta papia, N ka ta papiaba un asuntu, N ben pega na otu. Mosinhu, pa N fla nhos un kusa. Mosinhu, onti mandadu un vídeo. Mosinhu, si ten kusa ki é pisadu, onti N sunhau so mariadu detadu, pamodi mi N ka gosta di vídeos di pankada di kes sena li nsin. Mosinhu, mosinhu, a sériu, mudjer la ten si rezan go. Ten si rezan na un pontu. Má si mudjer la, mudjer la móre bo é mai, ka nu rabaxa através di fidju tantu asi tanbê nau. Pora, si mi nha fidju N sta na Purtugal, nha fidju N fla, oia, nu djunta nu ta mora tudu djuntu i pa nu nu ta paga más baratu pa nu ten un kusa na mi. Nha fidju fla, N ka ta mora dintu ku bo pamodi bo é ka mai di mora dintu ku el. I nhos atxa ma mi N ta sta, ma, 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 mosinha, N ka, N ka ta intende. N ka ta intende mutu ke vida li mosi. Ah Dios. Gosi kansa obu ku pitada. Ah Dios di seu. Mosinho, mundu, mundu ka ta sabi não. Mosinho, oiau um vídeo ki mos mandan la Portugal. Um vídeo ki é la Portugal ki alguém mandan. E e também mais um alguém mandan. Fla nessa, oia, N ka ka bali pena limia nomi di algen ka é é tristi pa munti algen ata kridita na si mintira mo sin oia un video ki algen dadu ku faka dentu Purtugal la ki fla algen ki mandan fla li Purtugal oia el fla si Nelson oia ata fasi video di di da ku faka algen na Purtugal ta da ken ku faka me mosinhu mi nta fla mosinhu mosinhu nta fla mosinhu é é é un kusa ki fika tristi e e é un kusa ki é ben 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 tristi ki N odja N odja N ka sabi kenha ki oia kel video la na Purtugal. Ki N odja ki mos sta na txon ki dadu ku faka ka sa si ratxadu bariga o kuse mi ami N ka gosta di kel video la N ta konta oxi foi un noti mas pesadelu ki e ka pesadelu nau N fika N ta sunha so ku kel pesoa ki dadu ku faka so ku kel pesoa mosi ami N ten korason mosi ami sempri N ta dita N ta rasa N ta pidi Dios pa djudan ku tudu algen ta ta pidi Dios ki ki nha video ka ta kansan pa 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 no txiga kel pontu di algen ta amiasan ma tran ku faka kili kila kili kila kili kila ami ten monti omi ki kustuma fla Nelson nkontra ku bo pamodi N ta fla ka tra mininu kumida. Ai nkontra ai nkontra ku mi fla nha N ta fla si pamodi ta inda ku fika ta fla si so pa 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 medu ma el fla mi nunka faka tra mi nunka tra kumida me bu ntende mosinhu ami nka ta dexa di fla un kusa ki é verdadi ami si ami kusa ki é verdadi N ta fla ma mosinhu e e ten algen ki ka ta pensa dos bes é pur isu ki nu ta fla mosinhu nu toma atenson ku txeu sena ki nu ta fase i kel la ka nada bon gosi nu nu bai go na pa Kabu Verdi tupu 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 tupu. Rapaz di Cabo Verde dja txiga donu di baka dja txiga na mi i nhos sta pa nhos ka ta intxi kadera ma de viaji e ka so ken na Cabo Verde ki ta kume nhos karni nau prublema ki nha ta fla nhos ki ba furta mudjer baka ku liton ku kabritu ku patu ku patu nhos ka furta nhos ba ta konta dia pamodi dja N da nunbru di tilifoni N ta fla verdadi pamodi mi ka nada ku mi ami N pidi nunbru di Ntoni Kabritu mosinhu É lamentável ki ke ami N pensa ma ladron dja ka kanba Purtugal. Ami N pensa ma ladron sta tudu dintu Purtugal ta kume ta bebe. Ma afinal nau, fladu kabesa, kabesona fika la Kau Verdi. Agora, anhos go dintu Kau Verdi go trabadju sta avontadi. Ala, ala nha pai la nsin, N kre, N kre konpu kasa la. N kre konpu kasa pa mora, pa omi ama bedju. N kre kunpu kasa pa ngosi omi ta ama ranja membra ma omi N ka kre pa nha pai fika dintu kasa tanbe e so. Koitadu di nha mai Deus dja toma N meste un argen pa ba djuda nha pai trabadja na kasa la nhu ka kre bai. Rapasi nhos di Somalia nhos ba ta konta ora pamodi nha nomi e finadu. I Ntoni Kabritu dja kumesa dja kumesa dja kumesa trabadja. Ami N ta fla N ta fla li nsin ki aki mori pa nhu ka fla pa N ka fla. Ba ta dispidi kel karol di karni ku ten na jilera bu a tra o kume pamodi bo djo bai. Bu ta ba fartu i bo nen seu bu ka ta bai. O sinhor, ami N ka sabe kuse ki jinti dintu Kau Verdi ta pensa. Ami N ka ta intende kuse ki jinti dintu Kau Verdi ta pensa. Mosinhu, karni sta baratu. Minis ka ta furta xinês ki ten dinheru, ki ten tudu kusa. Nhos ta furta ropa pa minis nau. Minis go kre ba furta, go koitadu ki ta ki ten si kabesa baka, liton, txubara. Nhos furta ka ta ota nton mos. Porra! Ma, ma é, é mais um X que ta morre do Cabo Verde. Mocinho, verdade pa fla, mocinho. Mocinho, verdade pa fla. Mocinho, custa de morte, ku custa de Satanás. Txoma Cabo Verdeano. Mocinho, sim, mocinho, mi, mocinho, mi, a, a mim ta fla mamadu, a mim ka tem nada a ver com aquele, mas que gente li, que gente li está morto. Assim, tá falando com velho, mocinho, eu tô em rosto ali. Kes genti ki Mosinhu, live ta ba ta ba diretu pa youtube Tudu dia ten video nobu na youtube Gosi N disidi tudu dia N ta fasi nha video nobu na youtube N ta pula pa nu brinka Ma kel-li é ka brinkadera Kusa di kel dos na npresinha la Purtugal é ka brinkadera Kusa di kel ladron la Kau Verdi é ka brinkadera Ka sta nada bunitu ku kel dos na npresinha la Purtugal la ki ten mai duru fora kabesa I tanbe kes ladron la Kau Verdi tanbe nho pudi pripara pamodi nho nomi é final. Dja bai, na kela dja bai, kela dja bai, kela ka ten kura, kela, kela, kela omi fla ma ka ten nada fasi. Ka ten nada fasi. Mosinhu, ami N ta fla si, duedu pa ka fasi nada pa matadu, ma si bu buska morti, mi ka nada ku mi. Kel rapasi ki furta limaria la na Kau Verdi la nsin, ami omi fla ma sta dos inda ki limaria ki podi, ki podi ka mori, ma mi ka nada, mi ka nada ku mi. Ami N faseba vidu dja N ta ya nhos. Pamo nho nho anho mo nhos mo é fetu pa kuse? So panha kusa di algen nhos sta pa nhos ka ta intxi kadera di kusa di algen mas ami ka nada ku mi de viaji goma nta kumi fixon buseta ma nta bai buseta mosinhu Kau Verdi genti di Kau Verdi ka ten ka ten medu abo é si é sima é sima ke dona mprestinha la e sa ta buska prublema. Mosinhu, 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 é lamentável. Mosinhu, modi ki dentu Purtugal sta ton kenti através di kel dos mininu la, dja es para fasi vídiu. Dja, dja para fasi vídiu. Pamodi era kel géra li, ma di li 4 dia, mosinhu, TikTok é sima traison, é sima droga. Ka bu kumesa pa bu larga é difísil. Si dja bu kumesa. E pode ten mutu kakera. Mosinhu, ki nau, ke kenti li, di, mosinhu, omi nka sai, ma mosinhu, ami algen brinka ku mi gosi sta fudidu. Mosinhu, kel gen, ke, kes genti ki furta kel limaria la Kau Verdi la, kela, kela, kela nta, kela nta fla nhos, ka dja bes, kela dja bai, kela dja bai propi, kela dja bai. Mas un mai pa txora si fidju. Mas um fidju sem mai, sem pai. Oh tristeza. Por isso ki nta fla, mudjer tem rezan, mudjer tem rezan na na kumesa ta pa txora di si fidju pamodi kauverdianu si fla ma ta da ku faka pa kastigu mandadu um video ki mostra tudu fakiadu na txon ma axu ki tripa sta na txon propi um video um odja onti i mesmu anti mandan video nfla Nelson el Nelson el nta fla un kusa por isso nta fla bu live N gosta di oiu live pamodi bu live tudu bes ku ta fasi bu live e kusa ku ta da konselhu ta kaba ta kontisi minis ta fasi u mesmu ta kaba ta kontisi mosinha mandan video di omi na txon ku tripa na txon me e fla keli e un sinal mosinha ami N papia un monti kusa mosinha ami Dios ki ta flan pa N fla mosinha mosinha ami N ka sta li pa mi N faita ninguém ruspetu mosinha ami N ka sta li mi N ka ta fla ami ai ku aki N so N ta fla nha kusa nau si mi ki manda rapaz panha primeru ki ta mori e mi nton. Rapaz di, di, ami nka ten amigu na Somalia. Ami amigu na Somalia, si N fla ma N ten é mintira. N ka ten nun amigu na Somalia ki nu ta papia. Nen familia na Somalia nu ka ten ninhun ki ta papia. N ta fla verdadi pa bo, N ka ten ninhun algen na Somalia ki ta manda mensajen. Uns tenpu N tinha un monti kabrinhas ta manda mensajen, ta manda fotu di pitara ki pa manda dinheru, N blokia-s moku. Pô, nen ke ki N ten dentu kasa N ka ta fronta ku djobi go, N ka ta djobi go ku mininu la Kau Verdi pa manda dinheru. Ami na Somalia. Si N ten família, N tene família, ma nen nu ka ta pâpia. Nhos intende? Agora go bria trankadu dintu atxa ka el go ba bo na kusa di algen. Dja ten un tenpu ki padri ka ta intera algen. Ma ma genti dja dja pidi. Mosinhu ta fla nhos un kusa nu ta sta na brinkadera nu bai nu ben go. Ma kes kusa li ta da morti faxi. Kusa di panha kusa di algen. Odja, mosinhu ta lenbraba un bes la saitu, la saitu un mosinhu furta kusa di algen. Algen pode matau ku si mo. Basta bu sabe mata, ta mata ku si mo. Nhos sabe. N ta fla nhos kuza, ta fla verdadi. N ta lenbra un omi la saitu, kel omi ya more. E omi mata si, si netu traves di panha kusa di algen. Na rapaz di Somada se kalaka, rapaz di Somada se kalaka, kes ladroisa ke sta na el era, era, era rapaz di, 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 di kabesa karera, di. Ku grandi txaralhen ma djes ka matadu moku gosi era parti di Somalia argen ka kre bo na trabadju pa trabadja nau argen kre bo so na kusa di argen ami ka nada ku mi mi ka nada ku mi mi sempri el fla mosinhu si mosinhu mexi kusa di argen ta trabadja kansadu pa nhu ba panha argen 3 kabesa baka 5 kabesa baka 30 i tal kabra ku kusa bo kila nhu ka ma kila ka me mori ku ta mori nhu ka kila kara e mori ku ta mori. Imajina algen go kre, algen ka kre trabadja, algen gosi kre bo so na kusa di algen. Nha ba furta katota nton? Eh, pora! Nha ba furta eh, la Xina nton? Nho sta, nho sabe kadia ki nho sta bai? Ki Xina e toma konta Kabu Verdi la? Pora! Gomu sin, é lamentavel gomu sin. Na tempu di patu, minis furta 200 i tal patu, kalansa tudu kusa. Mo ta kama kel la me seu infernu ku ta bai. Na ku grandi ka ten ladron, na ku grandi ten so rapaz ki ta panha ku tra algen. Nton mi ku grandi go, kantu be ki N ta binha la di Somada antigamenti, ami tanbe sta na Kau Verdi nha moreba tanbe. Ma mosi N ta konta nho verdadi, ma no bai no bai ma i kes kusa di furta li a ta mata algen di verdadi. Kel-li N ta konta nho verdadi, si ka para, ta paradu. Si ka para di furta kusa di algen, bu ta paradu rixu. Mosinhu, é lamentável di un monti sena ki sa ta kontise. É tristi di un monti kusa ki ta kontise, mosinhu. Mosinhu, nu ta oia ma nhos oia un kusa ma kauverdianu ka gosta di si kabesa. Nhos oia li, o. Mininu dja oia ma tiktok sa ta das prublema, dja da pankada. Ka ta sai di la. Rapaz di Kauverdi dja sta ma rapaz di Pato matadu mas di 40 pesoa. Es kontinua ta furta. Nton, es ta kontinua ta matadu. N fla kusa eradu? N fla kusa eradu li sin? Si minin dja odja ma tiktok ke sa ta fai so putaria ku tolisa sa ta da pankada, dja dadu pankada, es kontinua. Kusa ki nu ten aver ku isu? Si es gosta di toma na rostu, si es gosta di dadu ku faka, si es gosta di dadu pankada, si es gosta di prublema, nada fasi nu ka ten. Konselhu dja nu da. Si rapaz di Kau Verdi oja ma Ntoni Kabritu dintu Kau Verdi matadu ku finadu ku tudu fladu mori, Es ba furta, é kuse ki es ta fase, é matadu ki es ta matadu. Ami N ta fla tudu algen, é matadu ki ta matadu. Mas nada, é matadu ki ta matadu. Si bo dja bu dadu konsedju, bu ka sa ta obi, dja bu piladu, bu ka sa ta obi, dja bu matxikadu, bu ka ta obi. Kaxon tanbe sa ta ben, genti di kaxon tanbe ten ki ta bindi. Ami verdadi N ta fla. Mo, a, a, mo ku ta da konta? Abo ku verdadi, verdadi ka ta dadu konta faxi. Ti algen di nha zona more. Pingu txuba, ka ten txikadera tanbe. Saitu, es ka ten txikadera tanbe. Ribara kes skola, es ka ten txikadera tanbe. Ba pa kes skola, mo si munta algen ki matadu. Tudu algen sabe algen matadu. Matadu algen te na nha bera. Na nha zona, pa kes skola, tudu matadu. Ka matadu un ku dos ku tres ku kuatru ku sinku, na. É 40 li pesoa ki matadu. Komu é kusa di Satanás, sta mutu Satanás na mundu ta finji ma ka da konta pamodi e tudu nos tudu mosinhu metadi di algen é Satanás ki sta na mundu. Dja N fla, mi N ta fla, mi N ta fla algen é metadi di Deus ou metadi di xuxu, agora u ta obi ki é metadi ki u ta sigi mas. So ki mi N ta fla verdadi mosinhu. Abo kada ken ta sigi si kaminhu. Si bu sigi kaminhu di bandidesa, é kela ki bu ta atxa. Si bu sigi kamisa di putaria, é kela ki bu ta atxa. Si bu sigi kaminhu di ladroisa, é kela ki ta da. Ami N ka ta, ami N ka ta da kulpa ningen ki mata algen, pa N wá furta nha baka. Ami N ta kria nha baka tres, pamo baka ka sima di kau, di ka sima di Europa ku ta kria baka na Europa, un simana baka ya ten, ya tene sinkuenta, ya tene un tonelada. Na Kau Verdi ku ta kria baka, des anu pa bu ten baka pa bu bende sen kontu. Não, si Saranka ta kumeu. Pan deixou eu vou dribitar, me debitar então. Como o que a minha acha que verdiano que te cabeça muito pronto. Mocinha, a mim, mocinha, mocinha, a mim tá logo, a mim tem que ter paciência. Tem que ter paciência no mundo. A mim tem que ter muita paciência no mundo. Mocinha, a minha vez não tá entendendo comentário, mas já não tá saia, não tá papia. Bo ta intende? Pamodi ami, ami Mosi nhos omo el li. El anda sedu ku si fi ta leba pa skola, ma mi mininu ta ben kria, ta ben kria sima xuxu. Bo ta intende? Na, es, tanbe bu fla sima N gosta. Nhô li, kel-li é nha bóis ki N ten li sin. Dja N ten 13 anu inbarkadu, grasas a Deus. E kusa ki más nha mai kre pa nbarkaba, un si N sta la Kau Verdi, N pode tinha moreba tanbe. Mas, mosinhu, si N ka ma, ami si N sta la Kau Verdi ki N oja ma algen dja matadu, traves di furta, ami N ka ta furta, pamodi N ka ta, N ka ta furta kusa la. So ki kauverdianu dja rapara un kusa, timenti bu ka oja, bu ka oja linha di mortu, bu ka ta para. Djo. Nhos oja kel dos xurikinha la Purtugal la. Dja dadu pa nkara mas sta la sime. Mosinhu ten ka ten ka obi ta ver di live es dadu ku faka na live es ka para sime. Rapasi di Kau Verdi dja matadu algen ki munti mai e pai ku fidju mori e dona ku fidju mori e donu ku munti rasa mori. Pingu txua mori finadu te kama na algen fla ka ku ma dipos ki ta mori. Dja sta na kontinua ta furta sime. Nton ta kontinua ta matadu. Nhos atxa sertu algen ta kria si limarias, ta kria si si bens pa kume ku si fidju, pa da si fidju pa kume. Bo bandidu kre fuma ses ganza, kre fuma ses droga, kes kes kre kume so karni, kre kume so karni. Tanbe karni tanbe txon ta kumeu tanbe. Kel kes genti li ya sa mortu. Nhos otu simana nhos obi ta fladu dja mata kabesa. Karu ya rabida. Nha Deus ta ta ki karu ka ta rabida. Nti ki nhos ta pui nhos kada bes ku nhos ta mori. Nhos si mi ka nada ku mi. Ami nsta li pa N da konsedju. Si bo ka obi konsedju bu ta odja. Prontu. Ma mosinhu mundu ka sta sabi mosinhu. Ma algen ta mori sedu na mori. Muntu algen ka ta mata si kabesa. Muntu algen ka ta mata si kabesa. Ma mosinhu asuntu di videos di kel mudjer N kaba ta djobe-l. N kaba ta djobe-l mas so ki ami N atxa ma mudjer la sta ku un bokadinhu di preson. N ta konta nho verdadi, N atxa ma N odja video di kel mudjer, N odja un video, ki é ultimu video ki el fase, kel li me nomi di Tite Xera, el li me nomi Nelson di Salto, ami é ka di, ami é ka di Salto, mi é di Kutelu Salto, e di, ami é di, ami é Nelson di kel jetu, mi nunka ka Nelson di Salto. Ma mi, di sima ti fla, N ka ba ku kusa di ti, un monti senas ki N obi es ta papia, ki papia, é lamentavel, pamodi, mosinhu, nu toma atenson, mosinhu, N ka da ti rezan, N ka da ti rezan. N ka tra si rezon. Bo ntende? Pamodi N ka sa kusa ki é papia. Pamodi di sima ti papia, ten konversa di di pesoas tanbe ki txoma-m ta konta-m di si di si prubléma, di si prubléma kantu ki ben fika djuntu, ki es sta tudu dretu, el fla-m, el ka fla-m ma so ki N tinha gravadu. Bo ta ntende? Pamodi ti N oja na konbersu ki ti fla ma mudjer txoma-l. Ma mudjer txoma-l, ma mudjer txoma-l, ma fla ma el ta mataba kel mininu. Mosinhu, N atxa un konbersu mutu pisadu. Mas, N ben obi konversu di kel mudjer, N atxa kuazi normal pa mudjer fla ti me. Pamodi N obi konversu ki el ta fla ma el kre pa tra se fidju di Kau Verdi, ma kel-li, kel-la, monti pa monti kel-li, kel-la. N obi monti konversa di kel mudjer. Mosinhu, nu toma atenson kuse ki nu ta tra dintu nos boka pa nu papia na redi sosial. Nu toma atenson ku ta txoma algen, ku ta txoma algen ku kabesa kenti pa nu ta papia un si. Un si ami un di kes pesoa ki ta sta, ki algen ta txoma ta fla-m kada es kusa ti ki ta da medu. Nhos intende? N ka, N ka da ti rezan, N ka ta ti si rezan. Pamodi primeru kusa ki N odja ti fla mi mudjer ki txoma-l, mudjer fla mi txoma-l mê. Pamodi es kridita ma é Nelson di kel jetu, ma é Jailson di Salta, ma é Ti Teixeira ki ta pui si fidju ba kaminhu, ki sendu ki si fidju ka sta nen, si si fidju ka obi nen ku si propi mai ki fla pa e mora djuntu, ki e ta oja tudu kusa ki ta pasa djuntu ku es, e ka seta pamodi bu ka ten valor di mai pa es. Bu atxa ma é nos ki ta ben fase live ma nu ta toma konta pa es? Bom dia, bom dia, bom dia. Mocinho, é lamentável com muita cena que está a acontecer. É, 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 é um coisa triste, mocinho. Mocinho, é um coisa, é um coisa que, que às vezes você xinta, você tá entende, você tá compreende. O que está passando no mundo, o que está passando na cabeça de, de X pessoa. Mocinho, não tô, um monte de pessoas, tá com problema na cabeça. Toma atenção que tá chama pessoas, você papia com pessoas de coisa que você. Mocinho, a minha vez, alguém Nen ka mininu ta txoma ta papia ku bo un konversa Manhan ta fla na Nelson N ten kabesa kenti onti Ma kabesa kenti ka ta txoma Nelson ben kontra ku mi ben toka torta bu kume li O Nelson da-m numeru di konta N pui dinheru E kila ki N ka ta intende des kabuverdianu. Ah Nelson yo N ka ta ka bu fase kel vídeo mas pamodi N toma atenson no kria burgonha mosi ah ku tene kabesa kenti ba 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 na igreja bu arrasa bu arrasa bu pidi Deus pa djudau Não N oia vídeo el ka fla não el fla Nelson di ki jetu ma el ka fla nada di mi nada di mi el ka fla N fla ta briga ku mi pamodi é verdadi mosi N fla mi N ten serteza mi N ten ami N fase vídeo onti N fla pa fla-m pa mostra prova. Mosinhu, tudu algen sabe kuzê ke dos el mesmu el fla ma ke dos mininu li é dilinkuenti propi se fidju. Abo dilinkuenti kuzê? Nhos obi kuzê ki mudjer fla. Mudjer ka kre pa fla verdadi pa se fidju. Mosinhu, el fla ma se fidju ma é dilinkuenti, ma se fidjus é un kusa si ke un fidju ke un pesoas i. Mosinhu, pa N ser di kel kusa ki mudjer fla di se fidju el, N ta ser puta, N ta bende pitada. Pamodi es ta ta da di grasa. Bo ta ntende? Ami e ka papia nada di mi, ma N oia vídiu ki e papia di Ti Teixeira. Kuzê ki bu ta fase vídius? Nu toma kuidadu ku ta limia nomi di pesoas. Nu ta envolve pesoas ki ka ten nada a ver. Nu ta envolve pesoas ki ka ten nada a ver na no vídiu. Abo, tudu kel kusa la nsin ki fase. E, e ka ten ki ta flaba di, di, mosinhu mi obi kel vídeo ki papia di, di ma fla ma ta mata ta flanu isu mas akilu, kila konversa ki es ten es dos es ku ti, el ta fala di si fidju, el ta fla mosinhu tudu nhos ki ta fasi live, nhos fasi live, nhos papia, nhos papia, nhos pidi pa nha fidju mandadu Kau Verdi ou pa nha fidju para, ma ka nu papia di, di algin ki ka staba na vídeo, mi oia vídeo tudu, si, mosinhu é verdadi, ti ten si rezan na un pontu. Ami N ta atxa mosinhu, e fasi live, mosinhu ku ta fasi live sabi mo ku ta pidi ajuda, bu ta fasi live bu ta nvolve nomi di salamita, nomi di kil ta flanu, nomi di kil ta flanu, mosinhus aki nu ta fasi live nu ta pidi ajuda, nu fla mosinhus tudu ki ta fasi live, Nelson di kel jetu, Ti Teixeira, José, Seba, nhu fasi live nhos pidi N kre ajuda pa nha fidju ba pa Kau Verdi, N ta pidi ajuda pa nhu fasi live pa nha fidju para di fasi kel paranoia la. Ka nu fla, ka nu papia pa nu fla di pesoas. N ta fla pitada sabi, mi gosta di pitada. Algu kusa ki mas sabi ki ten na mundu é pitada ku karni. Kusa mas odja e moxi ba trabadju, odja sta na live, odja ba fasi ku algin kota. Pitada é sabi doxi. Ken dura N ka txel go. Verdadi pa fla. Pur isu ki N ta fla mo si. Pur isu ki N ta fla, ten konbersu ki mudjer papia ki ka tinha nisidadi. Abo e papia. Di ti ma fla ma ta manda mata algen isu mas akilu N ka sabe kenha ki pa manda mata Ti ta fla ma el ki fla pa manda mata si fidju Nhos odja ti undi ki konversa dja txiga Pa ke ki bu ta txoma algen si bu ka sabe fala ku algen bu ta Ningen ka ta kridita kuzê ki es papia Imajina ti fla ma el fla pa ti fase kóda pa mata si propi si fidju É lamentavel bu ta obi kes konversu li É lamentavel É lamentavel Ti fla ma mi mudjer fla-l Mi N ka ta fla ma ti ta konta mintira pamodi mudjer to txoma ti me. Mudjer to mudjer txoma ti me ki papia ku ta mi na mudjer ki fla. Por isu ki N ta fla mosi, aki nu tene raiba. Nu sabi kuse ki nu ta fala mosi. Nu toma atenson aki nu tene raiba. Aki nu tene prublema, nu sabi kuse ki nu ta papia. Ami N ka ta fla mudjer ka fla nau. Mi N ka ta fla mudjer ka fla, mi N ta fla mas ma mudjer fla ti me pamodi e e fla na na e sta dizisperadu mosi. Mudjer la meste tratamentu, mudjer la meste konsentra. Imajina un kusa. Mosinhu, mudjer li é kapaz di ti mata kabesa traves di kel dos xulebra li. Ago mi N ta fase es fidju puta ki é verdadi, ki ta briga omi ki é verdadi, mudjer ka kontenti pamodi N fla verdadi. Ma mudjer gosta kontenti pa e pega kabesa pa e mata traves di si fidju. Pur isu ki ki mi N presta atenson, mudjer la ta meste ajuda gravi. Imajina un kusa, mudjer papia pa mi na matal. Ma e ka kre pa N fla ma si mudjer ta minina ta ta buska omi. Ki mi N tene fotu di minis ta briga omi, N ten fotu di minis kada kada ora ku un omi ta muntas. Bo ta ntende? Pur isu ki mi N sabi kuse ki N ta papia. Es ku Ti Teixeira, es papia, es papia. Ten algun kusa ki N ka konkorda. Di ku fla, nau, ma korda ku fasi algin, ma kada si fidju. Kuma si ka ten, ami si, ami si N fasi korda pa bo, pamodi ki Dios ta pui nha fidju resebe? Kuse ki nha fidju ten aver ku isu? Si nha fidju é un algin dentu di igreja, un algin di pas, e ka ten nada ki paga. Nha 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 merda mi ki ten ki ta paga nton mudjer fla me ta mata si kabesa pamodi me ta mata na bo na linha konboiu traves di mininu ki e pari mosinha mininu ki mas bu da idukason ki ta ser mas puta mininu ki mas bu kiria pa ser bon pesoa ki ta ser mas bandidu bu ka sabi bu ka sabi e por isu ki N ta fla mosinha nu toma atenson ku txeu senas a ki nu ten nos prublema nu toma atenson ku txoma algen pa nu papia ku algen Avé nu ta kai na algen eradu. Es é un burgonha pa pa mosinha é lamentável pa odja bu mai ta ben na rede sosial ta ben ta ben papia dilinkuenti ke pari. Ma mesmu la na la no fundu nhos mi n'oia ma mudjer la ka ten problema gravi nho sai pa nho sai na ki parti. Ma N fla ma si fidju ta kóre tras di ómi. Se traves di ómi ki ki tra tudu ke géra la. Se traves di fanadu ki tra tudu ke géra la. Nhos pensa traves di kuzê? Ke dos mininu la nsin ta mata ses mai, ta pufa algen ta matadu su ka ta kuidadu. Kaxa ta fika ku rostu nha besta. É kel-la ki prubléma sta li. Mosinhus ka sabe brinka ku internet. Mosinhu ami N ten 7 anu ta sta na internet. Nunka algen ka txoma-m konta. Senpri algen ta txoma-m pa brinkalion. Nesu ta fla un kusa bunitu, yo te pitada fladu ma N ta fla sa. Mosinhu pitada é sabi, é doxi, é pitada é vida. Ma tanbe pitada é prubléma, é morti. N fla, é mi ki fla. Ago ke doxi lebrinha la sin, tene mundu tudu dodu fora kabesa. Mai ta pidi ajuda. Nton un live ki ti fla un bokadinhu, é un bokadinhu pisadu, ke fla mui ta sa korda, isu mas akilu, mas akilu, mas akilu, ma fiju ke ta paga, fiju ka ta paga nada di kusa ki mai ta fasi. Ami si ki N ta fla, N ta fla ma fiju, N ta pidi Deus pa ka paga propi. Pamodi si fiju paga kusa ki pai ta fasi, nton tudu fiju é dodu. Gosi N ta txega na kel pontu. Si pai ta paga, si fiju ta paga kusa di pai, nton kauverdianu ten so fiju dodu, pamodi ke pai ka ta mininu kumida, ke bandidu, ladron, ta da so pa roli nsin. Mosinhus, kada algen ta paga pa si zeru. Mininus, es toma se se fakada pamodi es buska, es atxa. Se sta na igreja, é ka dadu. Agora, na mundu ki nu sta li nsin, nu nu toma atenson, nu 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 sabe kuse ki nu ta rinka, ki nu ta abri no boka pa nu fala txeu palavra. A ki nu te ajuda, nu toma algen, nu pidi ajuda. Ami N ka sta kuse ki é papia ku Ti Teixeira. Modi ki Ti Teixeira ben kai na ki asuntu la? Ben salamita ben pui na meiu. Ben fla ma ta mata ta e flanu. Nu toma atenson, mosinhus. Ami, ami N ka ta fla ma Ti ka fladu ki kusa li pamodi, mosinhus, mosinhus é sima mi, mi N kustuma, algin, N kustuma sta na xou la Fransa, Ti txoma-m, fla ma algen manda mensaji ku nha nomi, so ki ten un prubléma. Ami N ka ta skrebe, mi N ta manda mensaji di vos. Ami si un algen kre pega-m ku kusa ki N ta papia, ta pega-m klaru pamodi mi N ta papia, mi N ka ta manda algen mensaji. Ami si manda-u mensaji é di kel jetu. Dja ki kustuma txoma-m, el fla-m, Ami N ta kridita pamodi N ta atxa ma ti mi é un algen dretu di nha parti, pamodi algen dja kustuma manda-i testu di mi. N sta la Fransa, N ten tistimunha propi, ti na N tene ki gravadu. El fla, Nelson, algen ki manda-m di pa nu briga mi ku ti. N fla, Ti ten un prubléma. Ti oxi N ka manda algen mensaji skritu asi. N fla, Pergunta un xis pesoa ki ta papia ku mi. El fla, Nelson, bu ten bu razon. N fla, Kel algen ki abri perfil ku nha nomi manda-u mensaji so pa bu ten prubléma. É pur isu ki N ta fla, ami nha resebe mensaji di pesoas ki ta txoma-m ki ten kabésa kenti através di ómi ki toma dinheru, através di kel-la ki ka ta obi, através di kel-li, através di kel-la, ta pâpia. Manhan ta fla, Nelson, diskulpa, N ten kabésa kenti. Má ninhun ka ta fla, Nelson, N ten kabésa kenti, ben topitadu ô munta. Ô Nelson, ben da númeru di kónta N pui dinheru. Ô Nelson, i N kunpra ropa pa N da-u. Kabésa kenti sô pa pâpia maldadi di pesoas. Nhos atxa ma mi ma kel-li ta kanba na nha kabésa? Ningen ka ten kabésa kenti pa kunpra un baka pa da-m pa mi nheme, pa N intxi jilera di karni. Ningen ka ten kabésa kenti fla, Xa-m ba pasajen mi leba Nelson pitadu li pa muri, omi trapadodu. Nau, kabésa kenti so pa papia bestera, pa pa papia so kusa negativu. Ami N ka ta seta nho pa nho fla mi bestera. Nhos toma juiz, nhos toma kabésa. Nho si nhos ka manxe nho rasa, nhos txia noti nho da mon na testa nho rasa, é o dimoniu ki ta deta ku nhos. Ntende? I ta nvolve un monti pesoas na vídius através di ses fidju. Es ka kre pa algen papia mal di ses fidju. Má se fidju pode. Mosinhu, N oja, é tantu vídiu ki mandadu di kes mininus ta pâpia, kes mininu bóka grósa ta pâpia di algen, ta koba, ta fla ma ta mata algen. É tantu, N oja mudjer ki manda mensajen ki minina fla-l ma el ten sida, ku maridu ntu ka ta sipara di tudu manera pamodi kel dôs mininu la. Inda mai ka kre pa nu fla ma el na npresta. Mi N ka munta pamodi N ka kre. Nhon bai, nhon fika dretu. Mosinhu ba na verdadi pa fla, Nelson di ki jetu nhon sta panha tudu vídiu, nhon txiga trabadju. Gosi nha ten buska pon di ke koitadu ki fika la Kau Verdi. Pon ki sta na Europa, nada nka ta da mas. Gosi e txiga trabadju.